Шера аре готтача а, вахара никъ лоацбича а, зӀамига такилг лаха шоай вахара никъ дӀабихьаб вай даьшеи ноаношеи. Дуне сийрдадоаккхаш хьежача малхо из сийрдало къайлайоаккхаш духьаленаш хинна яле а, цхьабакъда са а тохаш, барт-безамца хьогӀо лораеш хьабаьхкача цу вай эздийча ноаноех цаӀ я Арцханаькъан Идриса Дугурхан. Из яьй 1936-гӀча шера ГӀалмисте. Да дика долаш мо доагӀа, нана даьгӀасни. Дала маьрша даха. Маьрша лела. Дала маьрша доагӀалца, далел иштта. Далел, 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 далел. Хьа чу воагӀаргвоацар со ма хилла хьане. Хьадале, хьадале. Алеле ма хоза я-кх, ма дика я-кх ший фусам. Дешара маӀан хьаькъал да, хьаькъала маӀан сабар да, сабара маӀан ялсмален дӀоагӀа да. Из кхетадеш, шоай вахара никъ лакхача боараме хьабенаб вай даьшеи ноаношеи. ЙоӀ бӀаргтоха бодаш хилча, цун юкъе гаргара саг оттавай. БӀаргтоха бараш доагӀаргдар тха аьлча, дувла оалар. Безаме бар, къахетаме бар, шоайла дикагӀа кхаъ бацар. ГӀалгӀай къаман кхоачаргдолаш къам дац. Кагий нах дика ба, мехкарий дика ба. Ӏо Сибрех тхо долча хана дий, ер мисал бер дале, Ӏо из цу йирса воацилгаш духьал бахе, мича вода хьо вати? Тхона уж боц, уж боц, аьле, духьал бахе чубоалабора. Тхан цигара уж боккхий нах цӀаккха дӀахадацар. Из зоахалол бӀаргтоха кагий нах боагӀар. Мехкарий ура оттар. ДӀачунна дувца, хьалхарчунна дувца зоахалол оалар. Аз зоахалол дувцар пайда мичад, из йоӀ хьона раьза ца хуле. Кагий нах хоза бар, мехкарий хоза бар, латтар хоза дар, бахар хоза дар, хи тӀа болхар. Хьокъал кагий нах латташ хулар, зоахалол дувцаш. Аз ди, вож ди, аьле, цхьачча хӀама аьлча оалар: «Яй, шо укхаза даьнна даьхка дацар тхо, шо укхаза кӀийлен ма дагӀийта тхона. Оаш сагага хьадаьхке дӀайигалда тхо», оалар, бегаш бора, хоза къамаьл дора. Товш бар барий иштта бича бегаш? Даьла вазлур тар, бегаш ма тар, беш из ма дар. Хьо йоагӀаргья маьрша дӀавеча, валлахӀи, йоагӀаргья, хьо хьавоагӀа, хьо хьамагӀац, оалар. Хьо хьа ца веш дӀаяжа йиш йий цунга? ТӀаккха Даьла раьза бац из вож, аьннад. ЗӀамсаг ше дика хиннав. ТӀаккха е йоӀ хиннай, цӀи хадца дӀадаьтта хиннад из. Са нанас хьадувцар да из. ТӀаккха укхо зӀамсага меттад, ший кӀезига йоагӀаргья, ший цӀи хадца вола Даьла дика зӀамсаг ва, аьнна. Даьллахь, хьанехк, аьннад, иштта, иштта да. Да дика волаш, аьннад. Къаракъ мелаш волаш зӀамсаг гӀоргьяр хьо. Да, уже тайпа эсала долаш дикача зӀамсаг гӀоргьяр хьо. Из аьлча аьннад йоӀо: «Дера хац сона, уйла еза цунна». Са нанас хьадийцар да аз хьога. ТӀаккха: «Ой, из ма чӀоагӀа къамаьл да», аьннад цхьанне. Из аьлча аьннад укхо: «Фу яха?» аьннад. «Дера, аьннад, яханца ца йоалаш хилча, аьннад, из къаракъ мелаш дикача даь воӀ гӀоргьяр сона», аьннад. Из эсала да-нана доацаш. Аьнна, кхоссавеннав зӀамсаг хьалха. ТӀаккха из хӀанз хьа иштта аьлча, из аьлча аьннад: «Мичча хана цкъа ший эсала гучайгьяц». Дикача даь вар мичча хана даьнна тара хургва. Дикачо, аьннад, мичча хана ший дикал гучайоаккхаргья, аьннад. Хьо, шуга ала хӀама дац, аьннад, яханца ца йоалаш са иштта хургьяр-кх. Хьаькъал долаш хиннай йоӀ. Хоза дувцар, зоахалол хоза дувцар, мехкарий хоза бар, чехкаш тӀадийхе, шофераш тӀатеце, хоза ма тар. ВаллахӀи, тар-кх. Уж дӀакъайлабаллалца царна бӀарахьежар тхо. Уж хи тӀа баха баьлча, уж баьлча. ТӀаккха нийса аьнна дий цо иштта? Дера аьннад тхо нийса. Из нийса алара бахьан малагӀа да? Из нийса алара бахьан фуд хой хьона? Мичча хана а ший эздий доаца къамаьл гучадаргдар цунгара. А укхунна ший эздел гучадаргдар. Цудухьа аьннад цо из. Къаракъ мелаш мо волча дикача даь воӀ гӀоргьяр со, аьннад. Из дика даь-нана доацаш, тӀехьа волча зӀамсагаца. Мичча хана ший мо гучайгьяц. Дешар институт яьккха еце а, кхы из яккха езий хьо аьнна хеташ, тхьовра ширача замалахь денз эхь а, эздел а, хоза гӀулакх леладеш, из ноахалгал ноахалга кхоачаш хьакхаьчад вай терко йой, боккхийча нахага ладувгӀе. Казакаш бар, шерчаш дар, цу шерча Ӏочуховший, дӀа гаьна дӀабугар. Тха веший саг яр, Чуранаькъан яр, ва везан Даьла, хьо тешаргьяц цун дикал. Дийша яр лорал болх бе жижиг бар иштта. Чуранаькъан яр из Боти йоӀ хьала, гӀод бахаш. Южный бат. ЖайрахӀ. ЖайрахӀ бахацар гӀод. ЖайрахӀ хьалводаш бахар. Цул дикагӀа кхалсаг, сона низ мара дагайоагӀац из. Цо гӀулакх ца деш цхьа гӀалгӀа ва санна цу Казахстане. Дийша ма ярий из, ше вар маддан, маддан аьле бо. Цхьаннена отказ ца деш, ше молчун юхь йора цо. Язда деза, дӀадахьийта деза, хьадахьийта деза. Тхо дукха ма дий, ткъо саг, бекар. ХӀанз хьона тӀаювхар мо, дошо бос бар юргӀа. Цу матушка яр хьачуеннаш цо. Ер дика баьха нах ба, яр, посмотри, одел. Е герз кхайра, е, цу е тӀахьош бе нанас дизде. Из аьлча яр мадданас. Тхо мел хинна хӀама хьайна дӀахайча цецъягга хьо, аьлар. ХӀанз е бераш мича хьатӀахьац, аьлар, ахча ца хилча, чабан ца хилча, фу дергда ваха. ТӀаккха цу залхозага аьлар, дӀа белаш, чуелаш, цу пишк йоалае. Йоалае, аьлар. Вале, аьлар, уж Ӏаракхайса дӀа ма хийтар. Цига дӀаэттача хьона, ер мо ма дац из, из кӀирс теха, цигара кӀийле йилла, из ӀацӀенъяь, дӀачудига, пишк хьалсага, Ӏоховшар со цу матушка. Цига балха дӀаэтта, ялхайтта шу даьннадар са йиша, эггара йоккхагӀъяр. Цига яла елар. Фу дергда? Хьо зӀамига яр ецарий цу хана? Цу хана кхо-диъ шу даьннадар тхо Ӏодолхаш, зӀамагӀа барар. ГӀазкхий мотт хацар. Да-нана кхайкача, дӀатӀехьа ца аьлар, гаьнара хьо дӀакхайка. Хьона яхьа. Цигара хьа санна кхайка, хьатӀа ма йица адар. Бехк боккха бар. Наьха нах санна. Эздий бар хьо. Нанна духьал йист мел хиннав, даьна духьал йист мел хиннав. Лоалахоша кхыметтел замечани яр кхерар. Эздий бахар. ТӀаккха цига дӀачудахар, цига дахар тхо. ВоагӀар тхан цига воагӀар, водар тхан цига воагӀар. Тохсаскал нане массаза латтор, Загзарна балха хир. Вожа ик цига железнодорожный балха ха. 6 шу даьнна рейсаш хьалъеш хьайна хой. Шортта яа яр. Шоай фусам яр. Маттал яьннадар тхога. Шийла хиннадар. Тха нана а, да а, тха воша а, веший саг. Из ма даний? Дала ялсмала совгӀат долда цох. Са наьна кара елар из. Нах даьна ваь ва, нанас ваь ва оалий. Сарралца балха елла чуеча. Дуге нана чуенай-кх, хьайоалаяьр из оалар. Е кӀаьнк дар цун, кӀаьнк цул хьалха вар, нанал хьалха. ТӀаккха ер хьаеча нанега аьннад, нане аьннад: «Дуге, нана, са лай са йиӀиг хьажалахь, ма йиталахь са». Нане кара са дӀадахар цун. Нане лувча яр, дика яр. Сурхо-ЦӀера мурдех яр, са даь-веший саг из Ӏоттаьр. Ва, везан Даьла, ма дика даь-веший сий бар са. Цхьа мича. Аз яхар, е вежарий, даь-вежарий бейча, ераш мукъа хӀама да саба. ХӀанз енна са йист оал, фу де йоаллар хьо цар хьеха беза. Иштта халонаш лайна. Нана хьан тайпа яр хьа? Харсанаькъан Юсуп-молла яа яр са нана. Мичахьара из Харсана? Да, ДаьттагӀа бахар. ДаьттагӀа Харсана. Иштта хӀамаш даха лела мел дар яхьа, из дӀадувца, дӀадийца саг тешаргвац. Дугар хана тӀаккха малагӀа хьехам бора хьона нанас? Хьай вахаре хьона накъабаьнна малагӀа хьехам бора цо? Воккхача сага оаш юхь йоайича, шоай цӀенех оаш эздий ца лелийча, кхо-хьакха нув боацаш, цӀагӀа де дезар доацаш долча эйла кхелел. Йоккхагӏчун юхь хила еза, зӀамагӏчун сий де деза, бӀеха хила йиш яц, муха хила йиш яц оалар. ЦӀаккха а воккхача сага духьал йистхиннад тхо. Вай мехка советий Ӏаьдал оттача хана лаьттача бирсача граждански тӀема тӀа доккха дакъа лаьцад Арцханов Хизар. Из са даь-воша ва, аьлар Дугархана. Хизар са даь-воша ва. Е Ӏаьдал доаккхача хана Ӏаьржийница хьалха а волаш, цунца тӀом баь ва, буту йоаккхаш, из йоаккхаш, массанахьа хьал Сурхо-ТӀа, Нарнаькъан, цига тӀом беш казакаш, нана цига дӀаеллай цо. Ничего, аьннад тӀуху. Укх сахьате жарко вам будет, Арцханов приедет. Из маьнге бахаб дӀа. Са даь-воша сай ва ала яхац. Бераца, боккхийча нахаца, кегийча нахаца чӀоагӀа къахетаме вар. Дог лазаш вар. Цу сага хӀама эшаш, шийна хӀама Ӏодалургдар вац. Хьала эхкарт йоаккхаш, товзане ха йоаккхаш, берригаш боахкаш, цига тӀем тӀа хиннав. Са наьна да хиннав Харсанаькъан Юсуп. Са наьна да хиннав, даь-воша хиннав, даь-вежарий хиннаб, берригаш хиннаб тӀом беча хана. Са даь-йиша яр, акхар даь-нана из Къарбат. Тхона дукха мишта езар ала аз. Везан Даьла, цӀена яр, камаьрша яр, даи нанеи цӀаьхха дала а даьнна, укх даь-вежарашта йисай из. Боца мишта яр ала, цунга хӀама ала йиш яцар цхьан сага. Иштта боца яр из сахи Къарбат, ваха ала валар цо Къарбат яр из. Са Ӏочуделла урам лаьттачул дикагӀа яр Зайда. ДӀачувахача Ӏооттае сискал яр, цох дар, де гӀулакх дар, де новкъостал дар. ВоагӀар водар из йолча вар. Нанас воспитани лу, нанас беш тайпара дезал ба, дезал ба дика. Цхьан хӀамах лургбоацаш. ХӀанз цу висар малув? Ткъо дезалхо хиннав тхо. Са цхьа аьри аьнна, хьай цхьа дӀабахар са йижарий. Хала вахара никъ ба вай боккхийча наха хьабенар. Тахан 90 шерага кхаьчай Дугархан. Вайна вахаре накъабе бола хьокхам ба ер къоаной. Мишта аьлча, хилдар, водар юстара доаккхаш, Дала даьчоа раьза болаш, шоай дезал а, деррига а гӀалгӀай къам хам беш хьабаьхкачарегӀар цаӀ я Дугархан. Даьлагара дехаш дуӀанца ха йоаккхаш ях со, аьлар Дугархана. Дугархан, из Хизар вий тӀаккха хӀанз Ӏа вийца? Из даь-воша. Мишта дагавоагӀа хьона? Мишта вар из, фу саг вар из? Тха отеца даим чухьежар. Ах, гоама вар со из комендант, из хьо. Сухи хьавера, мара еттар, делх тхо. Тхона дукха ма дий, мара детталаш делх тхо. Ах, яр сухи сога да, комендант куй дӀаваккхал сухи яр аз, АллахӀ волча хӀанз кор девар са. ТӀаккха цул тӀехьагӀа аз кулг делар. О, тха лац яр сухи. Вешийгеи, даь-вешийгеи мара кулг кхалсага лац. Аз аьлча, Хизар Идигович, аьлар, гордый у тебя племянница, я понял, что она тебе сказала, аьлар. Ты отцу ходил, аьлар, поэтому кхийтар хьона со, аьлар, иштта. Даьла къона, са Ӏочуделла урам лаьттачул денал долаш дика вар. Хьалбуро мутӀаллимаш бохк чубехка, орц дала аьнна цу хана революци йола ха я. Ер Ӏоваха, Ӏовадаьтта. Берригаш нах хиннаб гулбенна латта. Фу тохаз аьннад, орц дала йоах, мутӀаллар чубехка, хий Ӏочухийца боабер латт Буро тӀа. Вай цуме дӀаводача аьрда гӀор из бани дӀаяьккхар цар из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа кхы царга хӀама ца оалаш хьачувена. Ший беш йоагӀа кӀаьнк, каби аьнна дӀалакхал пондар. Сира говр яр цар. Цу говра хьа а йоалаяь, говр цӀенъяь, говра шод теха, говр халхаеннай говр. О, халхар йиш лакхача. Иштта ши тӀа ура отта, юха Ӏо а бохташ, ура а бохташ, иштта. Дато, дошо тур дар цун. ЗӀамагӀа вола воша вий, цо Ӏо ер фу яр, Алхасте. Цига казакаша леташ цига хьадаьккхадар. Ший веший кӀаьнк воккха ма вий ер, ер зӀамагӀа. Хьо дази доккхал деза ма хьа хьона духьа дошо тур аьнна, цунна денна цо. Из говр ший халха ма яьллинге, Ӏаьржа верта хьатӀакхелла. Цу наха юкъе ӀотӀаваха. Ва нах, аьннад, пхьене, довне да аьле, сона тӀехьа ма довлар, аьннад, шоаш къонах вар, сона хьатӀехьаваргва шо, аьнна, говра шод теха, эггара хьалха бодаш хиннав. Са да а, вежарий, берригаш а. Ах, вошас, аьннад са дас, вошийна верхарг, Ӏатаб, Ӏатаб, аьнна. Воша кхера ма кхера, аьнна, юхьа йижар цо. Уллахь латте лергва, аьннад, Ӏабижа улле ларгва, аьннад, ха дале, кхера ма кхера шо, аьнна. Иштта Буро дӀаводача, укхаза духьал хьал ца болхаш, уйла бухаргий, укхаза дӀа а бахаш цар. ТӀо Ӏочутехад. Дийна дийша, дийна. Дийна да тхо, аьннад. ТӀаккха хила дехьа из бола шоанхой. Мала яхаш вар из, дагадоагӀац сона. Дийна да тхо, цаӀ веннав тхо, хий къамарашка хьалкхаьчад, аьнна, ва бийтта цар наӀараш Ӏоийла. Шоай веннар хьаийце говрашта дӀатӀавилле, Ӏодале, аьннад, ераш аз юха совцабе. Ӏовале, аьннад вошас, тхоца Ӏовала. А, аьннад, ераш юха совцабе беза. Дарвар хьабӀаргагуш, шийна топ техача цо цига Ӏовужав. Берригаш. Ер Ӏа гаьна ваьннав, ер хехкадаь тӀехьа ваха, эггара хьалха ваьннав. Вошийна вархӀанна гаьна да вошаца. Ай, Ӏатаб ма аьннадий аз хьога. Ӏатаб беча лергва, ур латте лергва, ха кхаьча йола воша сагот ба де аьнна. ДаьттагӀа чукхаьчаб юха. Уж мутаӀаламаш болабеш. Хало дика я шоай. Хало ца луш хӀама хиннадац. ТӀаккха бераца совещани хьалвига тоӀавеча чувелар. Из Хизар. Вена долаш ва, нах лоархӀаш ва аьнна, дикагӀа мел вари, къонагӀа мел вари чувелар цо хьалха. ТӀаккха хьалвахав тха да. Ай, фу даьд Ӏа, фу даьд Ӏа? ЧӀоагӀа доттагӀий ма дарий шо, иштта ма дарий. ХӀама даь дац, аьннад. Ца везар да, аьннад цох дахар. Сона тӀа латта саг вац, хьалдешад. Доацар дӀаэца яхаш, о, гон Ӏа тӀаеттача, тӀадишкаг даьдар цар, цунна лаьцагӀа вар. ХӀаьта дийнала веха вацар. А бара вай Ӏовена волаш аьлар, сапа хий хӀама кхоарий, тӀаккха сапа дӀадала елас. Е души сапа дӀадалаш, цӀермате а дукха со аьнна, хозяйстве сапа дӀадалар. Иштта балан, валдаш лаца, хӀанз вошанаш лет. Ода балан кучка тӀа теха, аьлар, племянница, аьлар. Аз лаьца волаш теха дац сапа, аьлар, Ӏовла, аьлар, хьада. Иззал ха яьннай, вана хьанейтар аз замечани сайна, аьлар, кхерт. ТӀаккха нана, аьлар, эпсар, аьлар, мо хӀама я хьона, аьлар, зӀок деттале. Сноха, аьлар, Остап племянница, аьлар, она у меня умница. Сухи дика вар. Дийнал долаш вар. Камаьрша вар. Масса юрт йоахаш вар. ЛоархӀаш вар. А Сухи яхар, из Хизар ва. Из Хизар ва. Оаха Сухи оалар. Оаха цӀераш яхаш, тхоай даь-веший цӀера. ХӀанз ахар даь-нана Къарбат яхар ма йий, оаха мала оалар цох. Дукха езар къала тхона. Акхар нана мо саг-м хургьяцар. А цхьа хӀама аьлар дер. Фу доал хьа, аьлар цо, чакхана. Цудухьа нанас яь воспитани дезал дика хул. ТӀехье дика хул. Наха беза, Далла а беза. А ер-м ер, со байсар моча яхар пайда дац, хьо наха цар аьлча. Саг цӀенбат воацаш, доастам воацаш, эсала воацаш, ше ма вар гӀалгӀа хила веза вале. Веца венна дӀавала веза. Дукха хало бар гаьна хана, дукха зама ма латт, хӀанз вай тӀехьарча хана, дукха халахетараш хиннад акхарна, тоъаргья акхар тӀема хана, тӀом а хилча, Ленка СибрегӀа хилча, хьайна ма хой хьона, цар мел яь хало. Бер хана дайга яр, хаза наьна-веший йоӀ яр. ТӀаккха дукха хало яьй, дукха халахетараш хиннад, дукха моттигаш а, бехктокхаме моттигаш а, хӀамаш нийсъеннай акхарна шоаш мел баха. ТӀаккха фу де да, боацачарна мара ховргдац, из фу яхилга да, маьрша бахалба уж, дукха шерашка беркате хилда акхар вахар. Масса волча саго, лаьрхӀача а, лорабача а, акхаргара безам хьаийцача а, безам дӀабалача а, акхар хьехамга ладийгӀача а, дукха хьаийца хӀама да акхаргара. Вай дукха Ӏомаде дезаш да, масала, вай цӀагӀа из лоаттадой, хӀаьта акхар хьааьннар дезагӀа да, хоза да, харц гӀоргвоацача наькъа тӀа хьехам ба акхар венна бер. Дала маьрша бахалба уж болчар, тхона доккха хӀама да ер йолаш. ХӀана аьлча, ер бӀаргаш сайна нанас кхы ма йий со цо, укхун ер мишта дукха езарий, акхар лелаяь, шоайла юкъе безами дага ма бохий, дукхаза нана йолча хьаахав из Арсханов Хизар, хӀанз вай ма бувца, да яхар доккха хӀама дий, цун сий даь саг варгвац даьга, даьга нийсса из даь-воша хилар, шоай хана из масала яхь йолаш хилар дий, цхьан хӀаман сагот дийца дезаш, безами хоза кхеяьй цо шийга, да-нана денначул тӀехьагӀа, са нанна-нанеи цун йиша Кайпеи. Лиза, тӀаккха хӀанз ер мишта хул шоана? Сона ер нани даьца даь-веший йоӀ я. Нани малий? Са нанна-нана я. ТӀаккха укх наьна-веший йоӀ я из, тха наьна. ТӀаккха наьна-веший йоӀ. А, я да, хӀана яцар, ер нани чӀоагӀа бувцар, дийнахьа чӀоагӀа нани бувцар ер. ХӀана аьлча, вай фуннагӀа дӀадувце, хьадувце, гаргара нах лелабе, ма дусалда, ма дусалда, хала хӀама да акхарна тӀера, тӀехьажа везалга хала хӀама да чӀоагӀа. Дала маьрша бахалба бераш. Акхар во ма гулда, акхар сий де вай хилда акхарна юххе, акхар гӀулакх кхаж, акхарца безам ба, акхар хӀама лораде. Бакъдар аьлча, дика тӀехье я укхун, цаӀ мара вац ала йиш яц, цу цхьаннех эзар АллахӀ ва. Дика нускал да укхун, виъ дезал хьакхаьча, даьккха, тӀаккха молодой нускалаш да ший нусал сох. Дика хьож, бӀарг ма гой хьона, мо цӀена хоза леладу, хьона зӀамига йиӀиг я хьона из хьаена, из нускал. Ший маьр-нанага ца хьожийташ, из ца деш дола хӀама хоза, цӀена, хоза, виъ нус, хӀа, виъ сесаг. Мичахьара йола? Ма виъ хьа виъ нускал мала? Да, Наьсарера, Хамхой. Раьза я хьо цунна? Дера дукха раьза. Из арара асфальт бий, из бецаш хьатӀаеннай. Из ше болаш бола бола кхер, из бецаш хьалйохаш цӀенбаьккха цо, порошок хьекхаш, из арара асфальт бий. Ай, Ӏайна аьлча, дӀаяла, ма яла цига, аьнна, нани, хоза яц ераш хьатӀа. Яйке Ӏооттае, яхе хьайоахаш яле. Ма яла, аьнна, зӀамига яхаш сога, нани, хьаяха, яьннай са ераш, оал. ДегӀо дика ма, да ма дика ма, нана дика ма, Наьсаре бах. Еррига йиша Наьсаре маьре баха ба. Дика эгге. Дала ший дика хьа дагара йолаш. Хьа даг гӀозле, из хьа, уж бакъ беций? Еррига, Дала маьрша доахалда. Тахан кӀалисаж дийнахьа са хӀама ийша дац. Сай силхьа доаккхаш, ший эгӀазъяхаш, цӀогӀа хьокхаш. Хьай цӀогӀа хьакха майра я хьо, йий? Ай, из ца хьакхаш ма хара, кулг ӀотӀатоха. Иштта хоза болх болаш, да. Боккхий нах болаш дика да. Маьр-вежарий, кӀаьнкаш чӀоагӀа дика ба са. Са маьрцӀей дика ба чӀоагӀа. ФуннагӀа цӀарлагӀа, из да бахке-бехке. Дика ба, ала хӀама дац. ДегӀо сона хӀанз кхаьчар, е ха я, е зама я. ХӀанз сона цу Далла шукур йолаш, лайза ког бома белахь, теха ког дома белахь. Яхар Далла силхьаж дохаш са йолча яӀагӀа со хӀанз. Ер я-кх сога кхаьча хӀама. Йиша яр, воша вар, даь-воша вар, даь-веший йиса бараш, овзар-везар дӀаваьннав. ХӀанз сога кхаьчар ер да. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ГӀай бусалба вола Даьла. Маьрша диталахь бусалба мел дар, Мухьаммад уммата мел дар хӀама. ХӀанз сога кхаьчар ер да из яхар дӀаяха со укхаза. Дала сагӀа долча. Дала, Даьла Элчан да дика долаш, во ма доагӀа нана декъастен бусалба мел долча. Цхьа хӀама эшац, валлахӀи, Даьла воацар варгвац. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Сай силхьа доаккхаш, сай Даьла цӀи йоаккхаш. Гаргара саг хьавеш, маьрша доагӀалда вар, дӀаяхаш я-кх со укхаза. Дугар хана йолча хана тхо цӀадоагӀаш, дукха уйла йир аз. 90 шу даьнна къоано, дукха Ӏаьржа а, кӀай а, бӀаргадайна а, лайна йола кхалсаг. КӀаьда, безаме, аьннача доша долаш, зираг дола къоано яр. Ма паргӀато я вайга, ма хоза даха вай, ма чӀоагӀа таац вайна тахан сабар а, марзо а. Рузкъанца мах оттабеш хиннадац цар вахар. Цунга хьежжа хиннад беркат а.